بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وبعد. Wadjima zangu wa kiislamu, redjeyi mara ya raru harimwa ompango wahatru ikao riutriya ndziani ili udje usaidiye ye muislamu ikao ngwandzo yatsanganye nyi hayati mbili yazienshi harimwa undro. Ndo uhayati wahahe wa akhira, ikao wo ndo asibabu Mnyezi Mungu yamuumba, nano uhayati wahahe wa dunia, ikao hasibabu yaho uhayati wa dunia, wo ndo udjo ushinda umnike apaisement, umnike na courage yapange ula uhayati wahahe wa akhira. Watukufu wa Islam, harimwa ye épisode ikao ndo raenshi kabla ya yinu, rionese ya ukana, haina wakati ikao ndo uhayati wa akhira wanyongoha, yo uka automatique, o uhayati wa dunia hoka mwema, o uhayati wa dunia hoka lumineux, uyenshi ndro unawirishe harimwa o uhayati. Sha haina wakati ikao ndo uhayati wa akhira, ikao ndo Mnyezi Mungu tabaraka wa taala yakauriumba huo, haina wakati waminyiha, djuwa ya ukana bo muislamu, yapvo automatique o uhayati wa akhira ngomenyehao. Yo nde mana ikao leo yinu, harimwa ye épisode yapvira, rionesa enamna lazimishiwa mwanadamu yapange o uhayati wahahe wa akhira, hosoni mwe maendeleo ikao ndo Mnyezi Mungu yatarajio hosoni mwe mndru mwahe ikao ndo yamuumba. Rionesa ya ukana hoshinda ripange uhayati uwo, nge bidiyo rende mbiyo risome. Risome ilmu ikao ngedjoka ilmu nafi, ilmu ikao ngefaidishao ye muislamu, yadjuwe mfomiyo, baada yapvo imfaidishe wadjau, imbaliye hata imwaswilishe harimwa ye makazi ikao ndo Mnyezi Mungu tabaraka wa taala yayatsunguwa, yadjende yanike mndru mwahahe ikao ndo djorenda udjotriya ndziani ze amri zahahe. Sha ketsi tosha hukana mndru yasome basi. Ngetsashiwao yasaya, na yo nde ilo muhimu, djumwa izo ikao ndo raonesa zontsi pia, na ndo ukana wakati ikao ndo mndru yadjo udjuwa izo ikao ndo Mnyezi Mungu yamlindao nizo, yende mbiyo yazitekeleze. Haizo, harimwa épisode yinu, ngaridjo rionese izo ikao ndo yalazimishiwa mwanadamu yazidjuwe, o wakati ikao ndo yadjoka utekeleza izo ikao ndo Mnyezi Mungu tabaraka wa taala yamamrisha. Beka hadjuwa izo ikao ndo yabidi yazidjuwe, o wakati yadjoka utriya ndziani ze awamiri za Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, yapvo hapvono, yapvo havuku, haukana ngudjo zitekeleza he namna ikao Rabbul Alamina yazitamani. Haizo watukufu, ibidi ridjuwe namnadje nidjo ushinda nitekeleze ze awamiri za Mnyezi Mungu, holiho nde ze ibada riamrisha rizifanye, holiho ndizo ikao ndo yariharaza ritsizifanye, he namna ikao ndo Mnyezi Mungu yadjoka radhi. Watukufu wa Islam, ngohutajiwa bo muislamu udjuwe ndrongo mbili muhimu. Ze ndrongo mbili izo eka uzidjuwa, yapvo kamakini ya ukana ngodjo shinda utekeleze ze awamiri za Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, he namna ikao ndo yandzao. Eya mwando, ngebidiyo uhentsi harimwa ye akili yahaho, urentsi harimwa uhayati wahaho ya ukana, haina wakati ikao ndo udjoka utriya ndziani amri ya Mnyezi Mungu subhanahu wa taala, khasatan nde ze ibada ikao ndo yariamrisha, من صلاة وصيام وزكاة وحج. Holiho swala, holiho zaka, holiho tsumu, holiho hedji, na neze amali zindrwadjina ikao Allahu tabaraka wa taala yariamrishazo, ngebidiyo udjuwe ndrongo mbili. Hauka ze ndrongo mbili izo wezidjuwa, izo ndizo zidjo utsongesa ze amri za Mnyezi Mungu ikao ndo udjo uzitekeleza, Mnyezi Mungu yazikubali. Au rambe, ze ibada ikao ndo Mnyezi Mungu yauamrisha uzifanye, Mnyezi Mungu yazikubali. E ndrongo ya mwando mtukufu, ngebidiyo udjuwe ya ukana, kapvatsi ibada ikao ngodjo ifanya, Mnyezi Mungu tabaraka wa taala yaikubali, illa ndeka pvwaparihaniha sharti mbili muhimu. Ze sharti mbili izo zikantsi he namna inu, na izo ndizo ikao ridjoka hudja rizidévelopper ulawana ne épisode yinu, بمشيئة الله سبحانه وتعالى. Eya mwando nde sharti yambwao al-ikhlas. ما معنى الإخلاص يا سادة؟ Yaani, efasiri ya ikhlas hindri? Efasiri ya ikhlas ngamdjo sana nirumiye makalima mayili différent. Kalima la kizungu, ili wala wandru ikao eshikomori ngisho shidziro walelewe, nirudi tsena niyeleze he lugha ya kihatru na nde lugha ya kikomori. Le kalima la ikhlas watukufu, ngaridjo ushinda rilidéfinisse ya ukana efasiria yapvo ndo mndru rahatsa ye amali ikao ndo mndru yaifanyao, yaifanye li ajili ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana harimwa lugha ya kimanga, sincérité. C'est-à-dire ya ukana, o wakati ikao ndo waabudio Mnyezi Mungu, au utriyao ndziani amri mongoni mwa ze amri za Allahu Tabaraka wa Ta'ala, eka kudjafanya sincérité, eka kudja rahatsa ye amali iyo, waifanya li ajili ya Mnyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala, la wa harara ya ukana Mnyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala kana huikubali. Idhan, yapvo ngetsashiwao wananya, ngetsashiwao wadzadze watukufu, ngetsashiwao mashabab, ngetsashiwao haina Muislamu au côté général, yadjoka utekeleza amri mongoni mwa ze amri za Allahu Tabaraka wa Ta'ala, yatarajiyo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yadje yamlipve zema, ngebidiyo yende mbiyo yatekeleze inu rambwao ikhlas, na nde inu rambwao sincérité. Ayi bimaana, leo yinu eka ngoswali, utsiswali, ba eka kudjaswali, wananyaho ngwadjoka udorenda, o wananyaho ngwadjo do hukalia, mama haho ngudjo uhela usiu, ye mdrumshe haho ngudjo humania, ha? O wanduzaho ngwadjo hangalia nayi, o wandru wa mdji ngwadjo do hukalia, kadha wa kadha wa kadha, neza dunga yapvo. Sha swali hasibabu ya Mnyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala. Swali hasibabu ya ukana Mnyezi Mungu hauamrisha urende, uswali, sha utsiswali hasibabu ya ukana fulani ngudjo amba kadha, au fulani ngudjo fanya kadha. Non, iyo nde ya mwando. Renga mfano wa pvili, ya wandru wendji, khasatan ndo wandru waume ikao ngwao malahoni, o wandru waume wao, ngapvo wandru waume ikao ngwaswalio, sha ye swala ikao ndo waswalio ketsina faida, za bari ha ukana ngwariyao o wandru washe hao. Ngwariyao o wandru washe hao watsidjo warihale pake, ngwariyao o wandru washe hao watsidjo wazililiya ze haki zahao ikao ndo za ladhimu. Izo nde zatsongeza waswalio. Eka mwanadamu Islam hawaswili daraja iyo, apvo nge harumwa khatwari. Nane za ibada zindru wadjini ikao mwanadamu ikao nguzifanya. Idhan, yapvo leo yinu, hukana zile ikao ndo wasoma, zilahikianao neze awamiri za Mnyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala Jalla Jalaluhu Amma Nawalu, sana bo Muislam, uzitiye ndziani, haina namna ikao ndo Mnyezi Mungu yandzao, na nde namna ikao Mnyezi Mungu yaziamrisha, urudi uzifanye haye Jalla wa Ala. Idhan, yapvo rangu leo yinu, we mwanadamu ikao ndo wadunga o mpango unu, wadunge darasa yinu, mete ukana rangu ndo wakati unu, haina wakati ikao ndo ufanyao amal ya kheri, sana uifanye li ajili ya Mnyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala. Hauka iyo nde idjo tsongeza Mnyezi Mungu yaikubali, eka kudjafanya namna iyo, Mnyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala katsina ye haja, katsina haja ni amali ikao ndo yafanyishiha, yatsufanyiha ha ikhlas. Ya pvili watukufu, ndo ukana leo yinu, ketsutosha ya ukana uifanye ha Mnyezi Mungu basi. Sha ngapvo watsashiwao shartu ila pvili wadjao, endali, ndele shartu ya ukana uifanye, hama nde namna ikao nde mdru ikao Mnyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala yamtsunguwa, yambeha, yadje yarisomeshe e namna bidi rimuabudiye, na ndo huifanya hama nde namna ikao Mtrume alayhi swalatu wassalam yaiamrisha. Idhan, eka ze ndrongoo mbili izo bo Muislam, o wakati ikao ndo udjoka waabudiya Mungu, hushindi huzitekeleza, la wa harara ya ukana Mnyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala ngudjo kubali. Ndo urumiya sincérité, ndo urumiya ikhlas, ndo urumiya urahatifu, hama nde namna ikao ndo Allahu yarambiya ukana, وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Mnyezi Mungu hariamrisha ukana, haina ibada ikao ndo yariamrisha rifanye, ritekeleze ha ikhlas. Watukufu wa Islam, ngarihundrao wandru wendji leo yinu ngwaombao dua, bofu, tsiombo dua maha miraru, ndjaona jawabu. Bofu, tsifanya kadha, ndjaona kadha, za bari, ha ukana ze ibada huzifanye namna ikao ndo wapvendza, au namna ikao ndo washinda, sha kudjenda mbiyo wazifanye hama nde namna ikao uwo ikao ndo mfanyiliyao yahambiya ufanye. Haizo watukufu, ndo womba Mnyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala, ike ye épisode yinu iwaswili na natija, harimwa zi natija ikao ndo rakauzitaraji ziparihaniha. Haina mdru ikao leo yinu hahundru bahati, hashindi ha insiste harimwa message hama nda yinu, ngutsashiwa ndrongoo ndraru. E ndrongoo ya mwando, ndo udjimete hosoni mwa wananyaho. Ndo wananyaho ikao leo yinu ngwaabudiyao Mnyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala, sha ha masikitifu, kwatsudjuwa e masharutu ya ladhimu. Pense hosoni mwa wanadamu wao. Waeshelee hosoni mwa wanadamu wao, ili utowe mtsango wahaho. Na hoshinda waesheleye, ikantsi harimwa ndrongoo mbili. E ya mwando ndo partager video ili iwaswili. E ya pvili ndo ukana haina mwananyaho eka ngomwandzizo kheri, umpare harimwa ndrongoo za kheri hama nda zinu, pvwatsina udiwaza, harimwa zila mulahadhati ikao ndo mlo nazo, horinika signe harimwa ye commentaire, ho aime wajau ye video, baada yapvo, ritsanganyihe hamwedja, risaidilane harimwa ye dja zinu, ha ukana zinde zalazimishiwa rike pvwadzima risaidilane harimwa izo. Watukufu, namwangalie, eza shetwani, eza ufisidifu, wandru wendji ngwatsanganyihao ili wazeneze, na wabuhe kungumanyo wajau, wadjo ukana haya ne dini yahao, wadjo uona uvu ne dini yahao, ili washangirilie eza kiislamu. Ndo omba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ike message inu imwasulini harimwa unono na amani, ngaridjo uparisana harimwa épisode ya saya, ikao ngedjo urinika maelezo zaidi namna ikao ndo mwanadamu yalazimishiwa yatsanganye ze hayati mbili zahahe, ndo uhayati wa dunia no uhayati wa akhira. Ngaridjo uparisana harimwa épisode wa saya. Wassalamu alaikum.